إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Muhtaram wa mukarram muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor tinnúa ayat loi házir óiyi, 201, 202, 203. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, e ayat inor kessú tafsir torjuma boyan goijjum. Foila cúrur mazé añára munasabat sai, yar agor ayat loiyaré, ayat ibá loiyaré munasabat ki asé hoilé, onora fúni aiccó, yar agor ayat zibá giyói 200 nombor ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala banda ókkolore Allar fana toleb goríbolla hoiyé, cóitanor waswas aiyé dé thaimor mazé. Honikkottún dilor mazé cóitanor waswas aiccé dé óile, ki hoiyé, tuáñra Allar fana toleb goró. Ki hoiyé, وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. Zibár tafsir onora fúinno. Te yar baade e ayat ibá, 201 nombor ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala Allar banda ókkolor bútore ziín niki muttaki parhézgar manúic asé, e hítarar sefat boyan gorér, ze muttaki ókkol hámica e cóitanor waswasattún, cóitani héyalatottún hámica húciyar táke. Zodi héndilla dilor mazé honó cóitani héyalat zodi foida ói dite gele, cóitanor honó waswasa foida ói dite gele, hítara Allar tán ruju goré, Allar yad goré. Hén hoiyaré Allah subhanahu wa taala e muttaki ókkolor kessú sefat boyan goijjé ayat ibár mazé. Hé etebare munasabat zahér. Ki hoiyé? إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Zibár tafsir torjuma samne aiyér. Ehón ayator tafsir torjuma mazé goli Allah subhanahu wa taala formadde 201 nombor ayat ibár mazé, إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Ayator lofzi torjuma óilde endilla. Allah subhanahu wa taala formadde, إن الذين اتقوا, becók ó manúic ókkol zetará tokwa ektiyar goijjé, zetarár bútore Allar dhor asé, muttaki parhézgar manúic, إذا مسهم طائف من الشيطان, zettót mazé hítararé hóde cóitanor waswasa, Yesu, e cóitanor waswasa zettót mazé tarár hañsé foóñse, cóitani héyalat ókkol zettót mazé tarár hañsé foóñse, تذكروا, héttót mazé tará, taráttu asé ki nahó, Allar yad aái zagói, Allar azabor, Allar awamir edde nawahi inor yad aái zagói. فإذا هم مبصرون. Hóde acanok héttót mazé ítara keén ói zagói, bosirot wala ói zagói. Hítara somoj wala, buz wala ói zagói. Tarár sók kúli zagói, tarár dilor sóke deké héttót mazé. Eddúr óilde lofzi torjuma. Yar baade añára kessú tafsir sai. إن الذين اتقوا, becók ó manúic ókkol zetará tokwa ektiyar goijjé. Yáni zetará Allaré dhoraiyé, zetarár bútore Allar dhor asé, to Allaré keéngorí dhoraiyé? Imtisal awamir edde ijtinab nawahi goríyaré. Allaré dhoron mani, tokwa ektiyar goron mani, Allah taala ziín goitté hoiyé ham ókkol híin goron, ziín nogoitté hoiyé mana goijjé híin nogoron. Ehéndilla imtisal awamir edde ijtinab anin nawahi goríyaré ze maincé tokwa ektiyar goijjé, muttaki parhézgar manúic ziín asé, hóde ítara hondilla, إذا مسهم طائف من الشيطان. Masor maana óilde, hakiki maana óilde ki, áte honókkan jinis súan. Áte honókkan jinis súile, híanore mas hoó za. Toi yiántu istiaratan mas hoiyaré isaba murad. Yáni ekkán jinis arekkán jinisor hañsé foóñson. Arekkán jinisor sáte zaiyóre lagon goi, arekkán jinisor zaiyóre thékon goi, hé maana murad. Hétolla mas ibá istiaratan, ibá isabar maanar mazé. Tóile إذا مسهم طائف من الشيطان, e muttaki parhézgar manúic ín hondilla, zettór mazé hítarar hañsé cóitanor héyalat ókkol, waswas ókkol zaiyóre foóñse goi. Cóitani héyalat edde waswase súan mani, yáni cóitani héyalat ókkol, waswas ókkol, híine zettór mazé hítararé zaiyóre dóre goi, zettór mazé tarár hañsé zaiyóre foóñse goi. Ehé maana. طائف من الشيطان, taifor maana óilde ki, en ekkán jinis ziyáne arekkán jinisor hañsa hañsa gorí gúre. Gúre de, fakká de, héndilla jinisore taif hoó za. Zeén naki Kabar sairó dhákottú fakká de, híbare ki tawaf hoó, híbare taif hoó za de. E taifor maana óilde gúron, fakkón. Toi yiántu, yián óilde hakiki maana. Ibár mazé yó istiaratan yiántu kiyór maana murad lowa giyé hoilé cóitani héyalat ókkol, cóitani waswas ókkol murad taif hoiyaré. Kiyólla hoilé insánor hañsé ziín niki cóitanor waswas héyalat ókkol ziín niki boido, e híin ó héndilla maincór dilor mazé, zehénor mazé endilla gúre fakká. Hé munasobote, yáni taif hoiyaré, cóitani héyalat ókkol insánottú ziín niki zehénor mazé aiyé, yáto hóabor mazé aiyé, héndilla cóitani héyalat ókkol murad, cóitani waswas ókkol murad. Arekkán maana murad óit fare, cóitanor targibor zoriya, cóitane insánoré borang iktiyar gorón zoriya, insánor zehénor mazé guccá aiyé zagói de, gozob aiyé de, híanoré yó taif hoó za. Hóde zettór mazé e muttaki parhézgar manúic hondilla, zettór mazé hítarar hañsé héndilla cóitani héyalat ókkol, cóitanor waswasa zettór mazé aiyóre foóñse, tarár zehénor mazé zettór mazé jinis ín aiyé, héttor mazé keéngori تذكروا, héttor mazé taráttu hóde Allar yad aái zagói. Tará Allar yad goré, تذكروا mazé bout dille, bout maana asé. Hítara Allar yad goré tor mazé, تذكروا الله, Allah taalar azabor yad goré, تذكروا عقاب الله، تذكروا أوامر الله ونواهيه, Allah taalar awamir edde nawahir tará yad goré. Héndilla aró maana asé, تذكروا, hítara de asé kena hoó, تذكروا عداوة الشيطان, cóitan hoó de ibá ducmon de, hían taráttu yad aái zagói. تذكروا الآخرة, hítara ahérator yad goré. E tazakkuror mazé maana hín beggún aiyé. Muttaki parhézgar manúic zettór mazé cóitani waswasa aiyé, ettór mazé taráttu Allar yad aái zagói, ahérator yad aiyé. Cóitan hoó de ibá ducmon de, cóitanor ducmoni hían yad aiyé. Ahérator mazé Allar hañsé juab dihi gorá foribó de, yiánor yad aiyé. Toi héttor mazé tará keéngori, tará de asé hondilla goi, hóde keén, فإذا هم مبصرون, hóde hítara bosirot wala ói zagói, hítara dilor suk kúli zagói, taráttun de somoj ai zagói, tará buzí fare etún mazé. Ó, añár uore cóitanor hamla óilde niya, cóitanor zoriya de asé kena hoó, añí de asé burai yiánor mazé mubtala óilam de niya, honókkan wajib torok ói giyé goi, yáto de asé honókkan feéle háramor de asé murtakeb ói giyé goi, yáto zehénor mazé guccá aiyé goi, guccár zoriya ar zonor uore de asé kena hoó taaddi gorér, héttor mazé zehénor mazé aái zagói de hondilla íbattún, añár uore cóitanor hamla óiye, cóitanor zoriya de asé añí de burai yiánor mubtala óiyi, añáttu endilla guccá aiyé goi, añí de asé kena hoó bura rasta fori giyé goi, héen hoiyaré fouran de asé kena hoó manúic íba keén ói zagói, Allar yad goríyaré, Allar azabor yad goríyaré, ahérator yad goríyaré, manúic íba de asé híntu firi ai zagói, buraittú firi ai zagói, Allar torof ruju goré, Allar torof de asé kena hoó touba goré, manúic íbar uore estekamot fori zagói. E híyanor hoó de فإذا هم مبصرون. Allah subhanahu wa taala 201 nombor ayator mazé zibá ehón añára fúni aiccí, híbar mazé muttaki parhézgar bonda ókkolor zikir goijjé. Hítarar bil mukabel 202 nombor ayator mazé kuffar muchrikín ókkol, munafikín ókkol, ziín niki Allar naforman asé, ziín niki cóitanor dustó ókkol, cóitanor báiyain ókkol, e hítarar zikir gorér. Ki hoó, وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. إخوانهم، يعني إخوان الشياطين. Allah taala formadde, hoó ziín niki cóitanor báiyain asé. Cóitanor báiyain hoiyóre murad loiyé de kuffar muchrikín ókkol, munafikín ókkol. Ítarare cóitanor báiyain hoiyóre Allah subhanahu wa taala tabir goijjé de kiyólla hoilé, hoó de ítara corarot ar de hábasotor mazé ítara cóitanor báiyain. Zeén niki coyatin ziín niki asé, hítara hámica corarotor mazé, hábasotor mazé mubtala táke. Hoó de ítara yó héndilla corarot ar de hábasotor mazé mubtala óde, hétolla buliyóre, hé etebare ítarare cóitanor báiyain hoiyóre tabir gora giyé. E hoó de cóitanor báiyain ziín niki asé, kuffar muchrikín ókkol, munafikín ókkol, ítarare keéngoré, يمدونهم في الغي. Cóitan ókkole, coyatin ókkole, hoó de ítarare gumrair mazé tani loi zagói. Te gumrair mazé keéngoré tani loi za hoilé, ítarare hámica Allar naformanir mazé, gunar mazé, masiyotor mazé mubtala raké. Masiyot ókkolore, Allar naformani ókkol, guná ókkol ziín asé, iínore beci muzayyan gorí deká, iín goillé bála óibo hoiyóre. Héndilla gorí goríyore ítarare hoó de gumrair mazé tani loi zagói. ثم لا يقصرون. Yar baade hoó de hítara kutai no goré. لا يقصرون, ibár fail kuffar ói faribó, kuffar muchrikín ói faribó, ar ibár fail coyatin ói faribó. Zodi kuffar muchrikín ókkol zodi murad lowa zadde óile, héttor mazé motolob óibo de ثم لا يقصرون, yani cóitane ítarare gumrair ikká tani loi zagói, híyar baade ítara kuffar muchrikín ókkol iíno hítara e cóitanor zalor mazé, bazaror mazé cóitane tani loi zadde híkka zonor mazé, gumrair zonor mazé honó kutai no goré. Ítara yó kamel mukammal bábe ódode gumrair mazé zagói, gumrair mazé mubtala. Ítara zonor mazé kutai no goré. Ar zodi coyatin murad ó لا يقصرون or fail, héttor mazé mana óibo de, hoó de ítara e coyatin ókkole kuffar muchrikín ókkolore tarár báiyainore gumrair uddú tani loi zagói, híyar baade tani loi zonor mazé honó kutai no goré, zeddúr tani loi za foré héddúr loi za, kamel mukammal bábe loi za, honó kisímor kutai no goríyore ítarare gumrair mazé tani loi zagói. Tóile asé ki no hoó, e cóitanor báiyain ókkol ziín niki asé, kuffar muchrikín ókkol, munafikín ókkol, toi ítara de asé ki no, hár októr mazé Allar naformanir mazé, hár októr mazé gunar mazé mubtala táke, gunar uore guna, naformanir uore naformani, héndilla híinor mazé tará mubtala táke. Híyar baade 203 nombor ayator mazé Allah taala formadde, وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala Rasul sallallahu alaihi wasallam hétab gorí hoór, ya Muhammad, zettór mazé tuñí tarár hañsé honókkan mujiza no anó, بآية, ayator bout mana asé, ziín age bout bar hoó giyé. Ayator mana nicánir mana asé, ayator mana dolil, de hujjotor mana asé, ayator mazé ibrotor mana asé, ayator mazé mujizar mana asé, bout dhoilla mana ókkol asé. Iín apne apne zagar mazé age bout bar hoó giyé. Yiántun ayatortún mujiza murad. Toi yiántun mujiza hoiyóre hondilla mujiza murad en hoilé, kuffar muchrikín ókkole resalotore inkar goríbolla buliyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallam loi zid goríyore, ekkán enadan ducmoni goríyore, resalotore inkar goríbolla buliyóre, nizor torfóttu hodún mutaayyan goríyore, noiya noiya hodún mujiza ókkol magito. Allah subhanahu wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallamore becumar mujizat ókkol diyé. Iín to duniyar sámne zahér. Lekin tará hín beggúnore dherka rakíyore, Ar hodún nizor torfóttu añáráre endilla ekkán dase tuñí gorí dahó saiya. Héen hoiyére hodún nizor torfóttu noya noya hodún mujiza ókkol mutalaba goittó. E híinor sombonde hoódde, hoódde, وإذا لم تأتهم بآية. Ya Muhammad, tuñí zettómma tarár hañsé honókkan hítarar mutalaba mozin tará magedde héndilla honókkan mujiza zodi tuñí aní nodódde óile, قالوا لولا اجتبيتها, héttomma tará hoitó de hondilla, لولا اجتبيتها. Ijtibar mana honókkan jinícoré ektiyar gorón, intehab gorón, honókkan jiníc basí loón, héndilla mana ókkol asé. Arekkán mana asé de ektera gorón, ehdas gorón. Nizor torfóttu honókkan jiníc ijad gorón, ekkán noya, ekkán jiníc noya banon. Zeén niki Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah, Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhumar uggwá asar, yiántu sóhi sonod loiyaré rewayat goijjé, zibár mazé Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhuma híbaye ijtibar mana murad loiyé de hondilla, hoódde, لولا أحدثتها فأنشأتها. Tuñí ehdas kiyá no goró? Ekkán jiníc nizor torfóttu no bano golla, insha kiyá no goró? Héen hoiyé. E Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhumar tafsir mozin, yiántu asé, ijtibar mana óilde ehdas edde insha, ektera. Tóile motolob kene bosó, Allah taala formadde, ya Muhammad, tuñí zettómma de honókkan mujiza taráre aní nodó, yáni hítara mutalaba goródde héndilla, tarár takaza mozin, tarár mutalaba mozin, honókkan mujiza taráre zodi aní nodó, nodahó, héttomma tará ki hoó, قالوا لولا اجتبيتها, tará hoódde hondilla, ya Muhammad, hoódde tuñí nizor torfóttu yián no bano golla. Ektera kiyá no goró, añára de tuáñttú ekkán mujiza magir. Ei mujiza tuñí ekkán banaiyaré no kiyá deháila añáráre? Tuñí dehái no kiyólla failla, yián dehái, tuñí dehái nizor torfóttu yián ijad kiyá gorí no failla, yián banaiyaré tuáñra, tuñí dehái kiyá no failla, héen hoó. Iín hoó de kiyólla, zid goríyaré, ekkán ducmoni goríyaré, Rosul sallallahu alaihi wasallamor resalotoré inkar goríbolla, hono manibólla no. Hono mujiza yián deháile tará hono manibó de, iman aníbo de no. Yián zid goríyaré hoitó de tará inkar goríbolla buliyaré. Toi tará héen hoitó, لولا اجتبيتها, tará héen hoitó. Toi héttomma de Allah subhanahu wa taala héanor juwabor mazé hoódde hondilla, قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. Ya Muhammad, tuñí hoói do, إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. Hoódde añí sirif ó jinícor añí etteba gorí de, ziín añár ikká wohí biza giyé añár Robor torfóttu. Añár Robe ziín niki añár hañsé wohí beijjé, Allah taala ziín añáráre wohí beijjé, wohí beijjiyaré Allah taala ziín niki añáre insán ókkolóre boyan goríbolla hoiyé ze awamir ókkol, nawahi ókkol, duniyar insán ókkolóre boyan goríbolla hoiyé, añí híin boyan gorí de. E dinor de asé kiná, ahkam ókkol din boyan goríbolla hoiyé, dinor toblig goríbolla hoiyé, añár ham óilde híin. Allah taalar awamir etteba gorón, Allaye ziín hukum goijjé híinor etteba gorón, ziín wohí de façaiyé híinor etteba gorón, añár ham óilde híyan, añár zimmadari híyan. Te mujiza yó añí uún dehái fariyum de, ziín Allaye deháite hoiyé híin. Nizor torfóttu ekkán mujiza ijad goríyaré, ektera gorí banaiyaré dahón nan, yián añár ham no, yián añár ektiyar bútore nái. Mujiza doón nan yián Allar ham yián. E híyanor hoódde, قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. Añí ó jinícor, ai Muhammad, tuñí hoói do, añí sirif ó jinícor etteba gorí de, ziín añár hañsé wohí biza giyé añár Robor torfóttun. Hétolla tuáñra hodún de asé noiya noiya mujiza ókkol, añáráre endilla gorí dahó héen hoódde óile añí tuáñráre híyan dahái no farim, yián añár ektiyar bútore nái. Añí Allaye ziín deháite hoiyé, añí híin dahái fari de. Hétolla tuáñra héndilla mutalaba gorón nan, yián de asé kabil iltifat no, héanor de asé honó etebar nái, añáttu de asé yián goríbar honó zorurot nái. Ehón añára 203 nombor ayat ibár dusára juz sai. Ei 203 nombor ayator ahéri juzor mazé Allah taala formadde, هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Hada zibá niki ismu icára asé, ismu icára ibár mucarun ilai ki hoilé, jumhur mufassirin ókkole ibár mucarun ilai karar diyé de Kurane Kerimore. Hada yani hadal Kuran. Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah ehtimal duwán boyan goijjé. Hode ibár mucarun ilai Kuran ói faribó, wahi ói faribó. Hada yani hadal wahi. Imam Ibne Ashur rahimahullah arekkán ehtimal boyan goijjé, hode ibá hoódde hada, Ibálla icára gorá giyé dé, kiyóre keén hoilé, ما تقدم من السورة. Sura ibár mazé, yar agottú zedún ayat ókkol, dalail, hujaj, barahin wagaira zendilla boyan gorá giyé sura ibár mazé, hín beggúnor ikká ibá icára gorá giyé. هذا, yáni, هذا, ibá de asé kena hoó, ما تقدم من السورة ikká icára. بصائر, basair boille basiratun jama. Basirat hoó de, basirator maana óilde ما به اتضاح الحق. Eén ekkán cis, eén ekkán cis, ziyánor zoriya hók zahér ó, hók wazé ó. Híyanore hoó de basirat. Te íbar jama óiye ainné de basair. Hoilé basair hoiyére ki murad hoilé, Kurane Karimor mazé endilla hodún jinis boyan gorá giyé, ziyanor zoriya hók wazé, hók zahér ó, hín óilde ki dalail de barahin, hujaj. Ziín de asé buzíbar hotá, zanibar hotá ókkol. E hínore hoó de basair. Yar baade من ربكم hoiyére zibá niki hétab gorá giyé. Hétab ibá raje koul mozin, ibá hétab ibá am. Ibá muminin ókkolla yó, mucrekin ókkolla yó. Muminin ókkolla ibá targib, mucrekin ókkolla ibá takhwif. Te yar baade aró duiyán jinis Allah taala boyan goijjé Kurane Karimor e ayator juz ibár mazé tinnán sifat boyan goijjé, ekkán óilde ki basair hoiyé, ar ekkán ki hoiyé huda hoiyé, ar ekkán rahma. Kurane Karime basair ó, ar ibá hedayet ó, ar rahmat ó, tinnán sifat boyan gorá giyé Kurane Karimor. Te añára tarjuma sai, Allah subhanahu wa taala formadde, هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Foila añára ismu icára ibár mucára Kurane Karimore korar di, ziyán jumhuror koul. Tóile hé tommade ibár tarjuma óibo, Allah taala formadde hóde Kurane Karim ibá óilde ki basair, yáni dalail ar de hujaj barahinor majmua. Toi héttor mazé sual foribo, haza ibá, ibáre muzakkar ana giyé dé, ibáre mufrad ana giyé dé, kiyólla Kurane Karim ibá mufrad, muzakkar hé etebare. Te mubtada ibá de mufrad. Te hóborore jama kiyólla ana gil basairu hoiyére? Híyanor juab óilde, hóde Kurane Karim ibá óilde dalail edde barahinor majmua. Eçé beca beci dalail ókkol Allah taala, Allah taalar kudurotor dalail, touhidor dalail, ibtale shirikor dalail, becumar dalail ókkol, hujaj ókkol, barahin ókkol Kurane Karimor mazé boyan gorá giyé. Tóile goiyá ibá Kurane Karim ibá óilde dalail edde barahinor majmua. E híyanottor bicara gorí bóliyaré basair ibáre jama ana giyé. Zibá hóbor, zibá hóbor asé ibáre jama ana giyé, mubtada zibá ismu icára asé, híbare mufrad ana giyé, kiyólla ibá Kuranor ikká rajor de hétolla. Allah taala formadde sóha, hóde هذا بصائر من ربكم, hóde Kurane Karim ibá óilde ki, beca beci barahin, dalail, hujajor de asé ibá majmua. Eçé beca beci dalail de hujaj ókkol boyan gorá giyé, من ربكم, tuáñrar Robor torfóttun. Ó muminin ókkol, ó mucrekin ókkol, beggúnor hoó zadde, ibá tuáñrar Robor torfóttun dalail edde barahinor de asé ibá uggwá majmua. Ziínor zoriya hók waze ó, ibá Rasule barhók de, yián din yián hók de, kitab ibá hók de, inor uore dalalot goré, hók waze ó, hók zaher ó de, héndilla dalail edde barahinor ibá majmua Kurane Karim ibá. Ar iín de asé buzíbar hotá ókkol, iín de asé kena hoó zanibar hotá ókkol hoó. Hétolla inor ki hoó giyé, basair hoó giyé. Toi من ربكم hoiyaré hétab ibá am. Muminin ókkolla yó, ar de asé kena hoó mucrekin ókkolla yó. Muminin ókkolla ibá torgib. Hítarare yiánottor rogbot diya zadde, hondilla hán hoilé, Kurane Karim ibá óilde ki dalail edde barahinor majmua. Ibá mojeza ókkolor bútore azamul mojizat. Añí Rosulore zedún mojeza ókkol diyí, héçe bútore sobse beci boro mojeza óilde ibá Kuran Karim ibá. Akbarul mojizat, beggún tera dhoóñr mojeza óilde ibá. Auzahul mojizat, mojeza ókkolor bútore sobse beci wazeh, beci zaher mojeza óilde honnán ibá, ze Kurane Karimor Arobor tamam kuffar mushrikin, ze tará fasahat adde balagotor beci ala dorjar mazé foóñssil goi de héndilla hodún koum, hítara honíke e Kuranor challenge-or mazé uggúa ayat honíke aní no fare. Kurane Karimor uggúa ayator dóilla tuáñra uggúa ano sai, uggúa surar dóilla tuáñra uggúa ano sai, héen hoi Kurane challenge goijjé de honíke uggúa ayat héndilla banai no fare, honó uggúa sura banai no fare. Ziyánor zoriya e hotán wazeh de ki Kuran ibá óilde ki akbarul mojizat. Tóile e ayator jumla ibá loi Allah subhanahu wa taala e hotánor torof tommi gorédde, tuáñra ziín niki mojeza ókkol añár Rosulottú mutalaba gorór, noiya noiya mojeza ókkol tuáñrar moncá mozin añára endilla gorí dahó, endilla gorí dahó, endilla gorí dahái nokiyá faror, héen hoi hár ziín mojeza ókkol tuáñra magór, hín beggúnottú tuáñra mojeza ókkolor sual goródde, hín beggúnottú aró akbarul mojizat óilde, azamul mojizat óilde, auzahul mojizat óilde Kuran ibá. Toi ze maincór samne Kuran ibá táiyaré, Kuran ibáre no mani, Kuran ibáre fiddiyaré, ibár inkar gorí, ibár iman no aniyaré, ar hodún mojizar mutalaba goré, yián óilde beci bemana mutalaba, héndilla mutalaba hínor torof eltefat gorón honókene zorurot nái. Ziyán de asé hotánor wazeh dolil de, tuáñra de asé manibálla mutalaba goródde no. Tuáñra ziín niki mojeza ókkol magór, ín manibálla no, iman aníbálla no, ín de asé tuáñra sirif añár Rosul loiyaré zid goródde, ducmoni goródde tuáñra. Yián hodún de asé kene ehón no manibar tuáñra ekkán bahana goródde. E hotánor torof Allah taala tommi goijjé, e ayator jumla ibá loi. Haso, hóde هذا بصائر من ربكم. Allah taala hóde Kurane Karim ibá tuáñrar Robor torfóttun beca beci barahin adde dalailor de asé ibá mojmua. Ar ki, وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ar de asé Kurane Karim ibá hedayet o ar rahmot o halla, لقوم يؤمنون. Mu'minin ókkololla, ó koumolla ze tará iman raké. Te asolor mazé Kurane Karim ibá tamam insan, tamam boni Adom, beggúnolla hedayot, kuffar adde mushrikin ottú, mu'minin ottú, beggúnor hedayot Kuranor mazé asé. Ar ibá beggúnolla rahmot o. Lekin tar bawujud yó لقوم يؤمنون hoiyaré matto mu'mininore hás gorí age dikella. E Kurane Karimor mazé tamam boni Adomolla hedayot táileyó, beggúnolla ibá rahmot óileyó, montor hínottún entefa gorédde, faida hásil gorédde hone mu'min ókkole. Mushrikin ókkole hínottún, hedayotottún, rahmotottún ki no gorér, entefa no gorér, faida hásil no gorér, hétolla bóliyaré hoó giyé de لقوم يؤمنون. Mu'minin ókkololla ibá hedayot ar ki rahmot. To basair de asé ibáre am raikké Allah taala. Ibá beggúnolla bóliyaré, mu'minin adde mushrikin beggúnolla asé, ere dalail barahin asé, héen hoi am hoiyé. Ar motto hedayot adde rahmotor de asé kene hó, mu'minolla hás gorí dikella, hedayot adde rahmotottún entefa goríbo de hás gorí mu'minin ókkole. Ibá هدى للمتقين dóilla. Te yar baade rahma zibá niki hoiyé, ibá de asé ki rahmot ibá am. Duniyar rahmot adde ahérator rahmot, duniya, rahmotul ahéra, beggúnore camil goríbo. Tóile ibá añára házare Kuranor ikká de asé kene hó, icára gorá giyé, ismo icára de asé mucánire Kurane Karim diya torjuma goillám diya. Ar zodi añára de asé kene hó, mucánire wahi héen hoi, héttomma mana honde loibo, هذا بصائر من ربكم. Allah taala hóde, añí ze wahi beijjí añár Rosulor hañsé wahi, iín de asé ki basair, iín dalail adde hujjot ókkol goza. Ar iínor mazé hedayot asé, rahmot asé mu'minin ókkololla. Hé surotor mazé sual uán no foribó. Basair ibáre joma kalla nagiyé hoi sual ián no foribó. Kiyólla wahi zibá niki hoór, wahi hóde ere muktalif kisumor wahi ókkol asé. Wahir anwa aksam asé. Te lofzó wahi bade asé kena hoó mufrod de tolla, hé etebare lofzan mufrod de tolla, házare mufrod ana giyé, lekin íba manan joma kiyólla, wahir de asé anwa aksam asé tolla. Te íba manan joma de hé etebare, bout dhoilla wahi asé de etebare, basair íbare joma ana giyé. Ar zodi de asé kena hoó añára mushar ilai ma taqaddama minas sura hoi, sura ibár maze ze ayat ókkol, dalail ókkol guzori giyé goi, hínottú bicára gora giyé, hoitto ma torjuma óibo hondilla, Allah taala formadde, haza, yani ma taqaddama minas sura, sura ibár maze zedún ayat ókkol giyé, zedún dalail, barahin ókkol boyan gora giyé, ín bekkún ki basair, Allar torfóttu wazeh dalail ókkol, barahin ókkol ín. Te héttar maze sual uán no foribó, kiyólla ma taqaddama minas sura hoódde ma íba lofzan mufrod de tolla buli házare mufrod ana giyé, lekin manan joma íba kiyólla héçe beca beci ayat ókkol, dalail ókkol age boyan gora giyé hé etebare. Tóile hár motto añára torjuma sai, haza basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Allah taala formadde Kurane Karim íba yáto e wahi ókkol ziín niki añár Rosulore beja giyé wahi ín, yáto e sura ibár maze ziín niki agottú guzori giyé goi ayat ókkol, dalail ókkol, barahin ókkol, ín ki basairu min rabbikum, tuáñrar Robor torfóttun ín de asé ki wazeh dalail ókkol, barahin ókkol, hujjot ókkol, ín buzibar hotá, zanibar hotá ókkol ín. Wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Ar de asé ín ki hedayot o ar rahmot o halla hás gorí liqaumin yu'minun, koum olla ze tará iman raké, yaáni mu'minin ókkol olla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.